Bismillahirrahmanirrahim. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha. Wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila. Innallaha ya'lamu ma taf'alun. Wala takunu kallatina qadul ghuslaha min ba'di quwwatin angkasa tattakhiduna aymanakum taqalam bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah innama yabluukumullahu bi wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u fala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Wa aufu bi ahdillah. Wa aufu lan nuhun ya sira kabeh nepatina sira kabeh bi ahdillah ing janji ning Allah. Ing janjine sira kabeh ning Allah utawa ing perjanjian kelawan Allah. Minal bai sanging transaksi bai jual beli wal aimani lan pira-pira sumpah. Wa ghairi halan yane bai lan aiman. Idza ahadtum nalikane wis janji sira kabeh. Wala tangkudu lan aja ngrusak sira kabeh al aimana ing pira-pira sumpah sing ambek wong liya. Ba'da tauqidiha sause ngukuhno aiman, tauqidiha tegese ngukuhno aiman. Wa qad ja'altum khali teman-teman wis kadung gawe sira kabeh, sudah terlanjur melibatkan wis kadung gawe sira kabeh, wis kadung nglibatno sira kabeh Allah ing Allah. Alaikum ing atase sira kabeh. Allah mbok libatno kafilan ingkang dadi penanggung jawab, ingkang dadi terlibat bil wafa'i lan nuhun. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Wal jumlatu te jumlah iku halun dadi hal. Inna wa ta'ala Allah ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah mak ing perkara tafaluna kang nglakoni sira kabeh. Utawi iki ku tahdidun iku nglulu ngujo lagu maring kufar to lagu maring alladzina. Wala takunu lan aja ana sira kabeh kalati kaya dene wong wedok, kaya dene wong wedok nakotut ingkang rusak sapa lati. Penenun iki wong wedok sing tukang tenun kain. Afsad tegese ingkang rusak sapa lati, ghuslah ing tenunane lati. Benang wis ditenun rapi dirusak meneh. Ma tegese perkara ghazalat kang nenun sapa imro'ah bu ing ma. Oleh nenun mimpa dikuatin saking sawise rapi, sawise kukuh maksudnya dalam konteks tenunan sawise rapi. Ihkamen dikse sawise ngrapekno to ngukuhno ngrapekno lagu maring ghuslu lagu elil ghusli wa garmen lan sawise tegese ngrapekno to ngukuhno sawise tenunan iku indah rapi digawe angkatan ingkang berantakan halun jam uniksin wa utawi naksu to niksu iku ma perkara yang kutu kang iso ndadekno berantakan apa mah. Halu tegese iso ngudari apa ma iskamahu ing kukuane wusu ing kerapiane wusu. Wa ya tailati naqadat ghuslah iku imro'atun iku wong wedok hamqa ingkang kumprung ingkang goblok banget hamqa iku goblok campur naif. Memang kata sange Mekah. Kanat subhanallah. Kanat ana sapa imro'ah sapa laki iku tafsiru iku nenun sapa laki. Tula yaumiha ing sepanjang hari nelati. Sause nenon sumatang kudu mongko ngrusak sapa lati hu ing ikilah ghuslah. Tata suduna haling alap sira kabeh halun min dhamir takun. Ela takunu tegese aja ana sira kabeh mislas padane lati. Fiti khodikum ing dalam ngalap sira kabeh emanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh. Mbok alap dakolan ing mlebu metu tanpa komitmen ing saenake dhewe. Wa ti adakol ma perkara ya kulo kang manjing apa ma bisa ing dalam perkara toh wale salan ora ana apa syek utawa ora ana apa mai minggu sanging syek manane fasatan tegese gawe kerusakan wa khodiatan nanti budaya benakum antarane sira kabeh di antang kudu gambare arep entong rusak sira kabeh ka ing aiman antakuna supaya ento ana eli antakuna supaya ento ana sapa umat jamaah tegese kelompok
Ya kang telati ku arbalu wis kuat aksaru tegese luwih kuat min umaten tinimbang kelompok sing liya. Wa kanu lan ana sapa ahlul jahiliyah, zaman jahiliyah. Iku yo halifuna padha gawe mitra sapa ahlul jahiliyah. Al khulafa ing pira-pira mitra, pira-pira halif. Khulafa nu halif. Faida wajadu moko nalikane metuki sapa ahlul jahiliyah, aksara ing kelompok minggum saking kelompok sing liya. Wa ajalan luwih gedhe. Aksara ingkang luwih akeh minggum timbang kelompok sing liya wa ajalan luwih kuat luwih agung. Nakodu mongko padha ngrusak sapa ahlul jahiliyah. Hal faulaika ing gawe mitra mengkono-mengkono kelompok sing dhisik. Wahala bulan gawe mitra sapa ahli jahiliyah gum ing kelompok sing mburi, kelompok sing luwih kuat sing arba min ummah. Inama ya buang sini nguji sapa Allah pemisira kabeh yang tabiru tegese nguji sapa Allah pemisira kabeh. Ya tabiru kum tegese nguji kum ing sira kabeh sapa Allah apa bihi lama. Bima tegese kelan perkara amara kang utus sapa Allah taala bihi lama menal wafai saking perjanjian bil asli kelawan den tepati. Liang duro supaya iso mirsani sapa Allah al-mutia ing sing taat minggu sing sira kabeh. Wal asya lan wong sing duraka. Au bikau ni ummatin utawa supaya Allah mirsani anane umat iku arbal luwih kuat. Liang duro supaya ningali sapa Allah atafuna ana ta nuhoni janji sira kabeh. Amla utawa ora. Wala yubayyinan lan iktine bakal jelasna sapa Allah lakum maring sira kabeh yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Ma ing perkara kuntung kang ana sira kabeh ing dalem iku tahtalifuna iku sulaya sira kabeh ing dunya ing dalem dunya. Min amril ahdi sanging urusan janji wa lan yani akad. Fi ayyu adiba gambare ento nyiksa sapa Allah taala anak kita ing wong sing perusak janji wa yutiba lan ganjar sapa Allah taala alwafiya ing wong sing nepati janji. Walau cara mau mengertakno sapa Allah la ja'ala kene gawe sapa Allah kumeng sira kabeh wis digawe umatan ing umat wasidatan ingkang siji. Manane ahli dinen dikece ahli agama wahidin kang siji. Umpama Allah ngertakno sak donya agamane sitok. Walaki yudillu tetapi ning nyesatno sapa Allah maning wong ya sa'u kang ngertakno sapa Allah ing man wa yastilanu diono sapa Allah maning wong ya sa'u kang ngertakno sapa Allah ing man. Walatus aluna dine bakal ditakok sira kabeh yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Soal tabkitin lan takok sing meleh-melehno, sing mencaci maki, sing meleh-meleh. Ama sing apa wae untung kang ana sira kabeh. Iku tak maluna iku nglakoni sira kabeh. Itu jauh supaya den wales sira kabeh alaihi ngatasi mata malun. Alaihi al amalikum kuntum tak malun. Wala tatakidu lan aja ngalap sira kabeh aimanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh dakolan ing mlebu metu tanpa komitmen benakum antarane sira kabeh. Kararahu bolan baleni sapa apa ing dawuh dakolan benakum takidan krana ngukuhno hukum, krana memastikan hukum. Fatazilla mongko dadi meleset apa kodamun, apa delamaan, agama hukum tekse delamaan sira kabeh. Amma hajjatil Islam saking dalan lurusi Islam. Kowe nak gawe komitmen mbok rusak, iku padha karo ngrusak citra Islam. Badal tubuh dia sawise tetepe kodam. Istiqomah dia tegese tetepe kodam alaiha ing atase mahajjatil Islam. Wa tadzukulan jadi ngicipi sira kabeh as-su'a ing elal adab tegese elak dimas perkara. Sodatu pangalang-alangi sira kabeh ansabilillah sanging dalane Allah. Disortikum tegese ngalang-alangi sira kabeh anil wafa'i sanging nuruni bil ahdi lan perjanjian. Au bisortikum utawa sebab oleh ngalang-alangi sira kabeh utawa misaliyani sira kabeh anu saking sabilillah. Li ana krana sak temene kelakuan iku istan den gawe sunah dike panutan sapa dikum sira kabeh. Walaupun anu tetep kedhe sira kabeh ada pun disiksa alimun kang loro fil akhirat ing dalam akhirat. Wala tasarulan aja tuku sira kabeh, aja amrih ganti sira kabeh. Kowe aja gawe ganti bi ahdillahi ing janjine Allah. Mbok gawe genti kowe mok golek samanan ing regane dunya kok ilang kang sithik minat dunya sanging barang dunya. Di antang kudu gambaran teng rusak sira kabeh ing ikilah ahdam wa li ajlihi krana arae samanen qalil li ajlihi krana entuk samanan qalil. Innama indallahi huwa khairul lakum. Innama indallahi innama insinate perkara indallahi kang ana ing kersane Allah minat sawi sanging ganjaran. Dua tema yo koron wae apik lakum kedhe sira kabeh mimma dibanding perkara dunya kang ing dalam dunya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku ta'lamu ngerti sira kabeh dalika ing kono-kono perkara. Nek kowe ngerti fala tanggudu mongko aja ngrusak janji sira kabeh.
Ma indakum yang fadil. Ma te apa wae indakum kang mungguwe sira kabeh. Apa yang menurut kamu minat dunia saing dunia iku yang fadil mesti bakal entek hilang musnah apa ma indakum. Yafna tekse rusak apa ma indakum. Wa ma indallahi wa ma te apa wae indallahi kang ana ing kersane Allah. Utawa menurut Allah iku bakal mesti abadi, dari muntik si abadi. Wala najziyanna wala yajziyanna lan iktine bakal males sapa apa. Walana jizian lan tine bakal malas ingsun Allah bilya iklan ya wanuni lan nun walana jizian aladina ing wong akeh sapa kang padha sabar sapa ladina alal wafa ing atase nuruni produksi lan prosenji ajrum ing ganjaran ladina di ahsanima lan bagus-bagus perkara kang ana sapa ladina ya malu nang lakoni sapa ladina ahsan tegese ahsan utai dawuh ahsan nang mriki ku bimakna hasan lan maknane hasan. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man desapane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh min dzakarin saking lanang aw unsa utawa wedok. Siapapun sing nglakoni ngamal saleh wa hale teman mukminun iku iman ning wujude Allah atau iman ning walesane Allah. Wong sing nglakoni saleh lan iman falanuhyiyanna yektine bakal nguripno ingsun iman hayatan lan penguripan thayyibatan ingkang indah ingkang enak. Qila jen dawuhna apa ngene, sing jenenge urip enak piye? Ya hayatul jannah, yaiku urip sok ben ning swarga. Nek ning dunya ora ana enak. Wa qila fid dunya, ya ning dunya bil qanaati kelan nampa paringe pangeran kelan riman. Awil rezeki halal utawa rezeki sing halal. Wala najziyan nahum nek dene bakal malas ingsun ing wong akeh ajrul ing ganjaran wong akeh di ahsanima. Kelawan bagus-baguse perkara kang ana sapa ladina iku ya amaluna iku padha ngamal sapa ladina. Pun ingin kalau terangkan masalah apa tamsil. Terus teng Arab riyen zaman Nabi Sugeng, niku wonten tiyang terkenal kumprung kampok saja. Dia itu seorang perempuan kaya yang punya karyawan banyak. Niku tiap pagi bikin nenun, damel cara sakniki damel sarung songket utawa damel baju tenunan. Tapi ketika pun kukuh pun indah dibubari meneh. Engko ditenun meneh, nek pun indah pun selesai dibubari napa meneh. Dan itu tamsil bagi siapa saja yang punya amal soleh. Pas tuwa napa dirusak. Niki pancen paling miris. Jadi mulai cilik soleh sesuai fitrah. Gede-gede kurang ajar. Oh pas tuwa tambah parah niku batalona. Terus ngeten kula tak cerita riwayat ini, sebelum kula cerita ilmu akal, kula tak cerita riwayat. Ayawat dua hadukum antaku nalagu jannatum min nakhili wa anabin tajri min tahtihal anhar lalu fiha min kulli samarat wa asabahu kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa fa asabaha isarun fihi narun fahtar. Jadi artinya dasar ayat itu nyata. Apa kamu ingin jadi seseorang yang punya perkebunan kurma dengan segala fasilitas perkebunan yang hebat, ini ku tajri min tahtihal. Terus lalu pihak mengkulit samar. Di situ ada perkebunan anggur, kurma dan beberapa buah-buahan atau tanaman lain yang dibutuhkan. Lalu pihak mengkulit samar. Terus wa'asobahul kibar. Ketika si pemilik kebun sudah tua, sudah renta, tidak bisa kerja, walau dzurriyyatun apa? Dia punya anak cucu yang masih lemah, cilik bisa mergawe. Terus fa'asoba isarun fihi narun fahtar. Ketika wis tua, dia sudah renta, anak cucunya masih lemah, kebun itu kena bledek, kena prahara, terus hancur semua. Niku ya begitu saja Allah dawuh ngoten. Karena itu tamsil terus antar sahabat itu maksudnya itu piye. Ibnu Abbas yang dikenal ahli Quran, beliau dilakopi tarjumanul Quran. Niku terus dawuh iku kaya wong mukmin saleh mulai cilik nganti remaja saleh nganti tuwek saleh pas ape mati yang akhir dari segala ending hidupnya akhir hidupnya dia menjadi ahli maksiat terus dia mati. Jadi kamane dia menutup segala potensinya dia sing mestine iso diwaris sing anak putu. Sedene tuwek-tuwek mati dalam keadaan citra yang buruk mergo maksiat, mergo macam-macam dosa. Kamane cara kasarane
cilik mondok, tuwek niai, mestine anak putune diceluk Gus, pas sampe mati jatuh. Bar anak putune gagal dadi napa? Gus. Mestine mati di kholi, akhirnya mati dipisah. Mana kula ndonga ora gelem dadi gede teman-teman tidak jatuh gak loro. Soale kula mun janji mbek pangeran, soale ngaji ngeten-ngeten gak prospek-prospek lah kaya kula lakon. Kula suwun jenengan seneng kula ya tenanan, kowe seneng ngalime tok titik wis seneng liyane wis. Kuat nah. Itu ngoten niku. Dan ini terjadi di mana saja. Terus niku nak cara ahli hakikat oleh nafsiri ngeten iki rumah. Sebetulnya saat kita yang alam di alam yang kita tidak pernah paham. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Allah tunapa birabbikum qalu. Sebelum manusia mengenal alam raya ini, itu sebelumnya manusia itu yang paling dikenal adalah Tuhannya. Jika kita dulu di alam bawah sadar, entah itu kapan kita tidak pernah tahu, tapi pernah ditanya sama Allah, alastu birabbikum. Apa kamu ngakui kalau saya ini Tuhan kamu? Itu semua unsur kita zaman tesih gen, tesih fi zuhuril abad. Kita masih di gegeri bapak, unsur sperma yang masih di bapak-bapak kita. Niku menjawab qalu bala. Ya Gusti, saya ngakui engkau Tuhan kami. Ini rumah. Terus itu ada ulama yang modern, kados Imam Fakhrul Razi dan beberapa ulama yang merasionalkan itu. Itu logikanya gampang. Manusia itu tercipta dari sperma. Sperma itu tidak bisa ikhtiar untuk wujud. Manusia pernah di janinnya ibu. Dia ketika janin di kandungannya ibu. Jadi segala desain manusia itu diciptakan dari lemah. Dari unsur lemah, nggak kuat, rentan. Sehingga sebetulnya unsur kerentaan ini dari sejarah pernah digegeri bapak, terus pindah di kandungan ibu, terus jadi bayi yang lemah, orang roh popo, bahkan tidak tahu kebutuhannya apa, yang bahaya pada dirinya apa, itu semuanya tidak tahu. La ta'lamuna syai'a wa huwa akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna syai'a. Justru karena kita tidak pernah tahu apa ini, itu Allah punya alasan. Kenapa kamu bantah saya, kata Allah? Zaman kita jadi janin di kandungan ibu, itu sudah ada rezeki pada kita. Zaman kita cilik, delalang bimbok, sing sayang, kita bisa makan. Tapi setelah kita tua, kuat kayak saya sekarang ini, kayak kuat, itu punya teori yang menafikan fungsi Tuhan. Agak PNS kayak iso mangan, agak kerja ning pabrik kayak iso nopo. Terus kita punya teori-teori yang merusak reputasi Tuhan, yang sudah berpuluh-puluh tahun punya reputasi maringi rezeki kita zaman kita lemah. Nah itu juga merusak fitrah. Begitu juga masalah saat tani sangka kubur. Kalau bolak-balik ngomong, dan saya tidak akan bosan sampai kalau mati. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Ini ruang tenang. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Misalnya pulau lahir tahun 1970 itu beratus-ratus tahun orang makhluk jenis barat itu orang makhluk jenis sampean juga nggak ada. Tahu-tahu kita lahir dan sadar kita ada. Kita tahu langit, tahu bumi, roh wedok, roh duit, roh kemerungsung, roh macam-macam, nyuci utang barang, di kasus barang semacam. Kita sadar kalau kita wujud. Tapi setelah kita wujud bisa berpikir terus dari wong kafir. Aida mitna wa kunna turaban, inna la fi khalqin jadid. Apa betul setelah kita nanti hancur lebur jadi tanah? Apa betul kita akan kembali? Mulane ketika di Quran, wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aida kunna turaban, inna la fi khalqin jadid. Kalau sama-sama teori baat itu aneh, tangi sangka kubur itu aneh. Mau jadi lemah, jadi tanah kok tani men. Dari pangeran, podo-podo aneh wujud kita yang sekarang. Kita beratus-ratus tahun yang lalu nggak ada. Tahu-tahu kita wujud. Harusnya yang lebih aneh itu wujud kita yang sekarang. Tapi wujud kita yang sekarang kita yakini ada. Tapi wujud kita yang nanti kita meragukan hanya karena kita tahu sekarang wis jadi lemah, jadi tulang nopo. Kenapa kamu tidak menghormati reputasi Tuhan yang jelas-jelas terbukti mau mengadakan kita dari ketiadaan? Paham ya? Itu juga mungkiri fitrah.
Fitrah kita itu ngakui kalau kita ini pernah ada. Tapi keangkuhan kita karena kita sering melogika sesuatu, wah orang mungkin jadi lemah, jadi manusia, terus bilang mukhal. Seperti orang-orang komunis, orang-orang yang tidak beragama. Lalu ketika ada pengiran, wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum idza kunna turaban inna la fi khalqin jadid. Ulaika alladziina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim. Unsur kekafiran itu pasti dimulai dari mengingkari fungsi Tuhan. Nggih, mengingkari fungsi napa? Tuhan. Jadi misalnya ngeten. Nah, kertas tak obong itu mesti kobong. Nah, banyu diombe mesti seger. Karena dia berlama-lama berteori secara materi, terus dia tuh mengatakan seakan-akan di luar teori yang lazim ini tidak masuk. Nah, lama-lama dia mengkiri fungsi Tuhan. Mengkiri fungsi Tuhan. Was mohal. Sebenarnya orang kiamat dia mohal, orang wong tulang belulang dia mohal. Dan sebagainya. Nah, kita ini jangan dirusak oleh teori-teori kayak begitu. Mulane kula niku nek ditakoki tiyang Gus jenengan yo wedi mati. Gak. Sebenarnya bar mati kiamat jadi ratusan tahun terus ya wopo. Wah, kurang ajar takokane. Sebenarnya setelah saya mati itu kan kiamat masih ratusan tahun. Mbok sudah 2012. Nggih kula seneng mawon ngomong kiamat itu. Mestinya di sampean seneng kabeh, tak pikir kasusnya itu akeh. Kudune nggih napa ten? Nggih biasa mawon. Nggih kula cara kiamat itu ya tenang mawon, nggih biasa mawon. Tak pikir nggih ning dunya pengirane Allah bar kiamat itu tetep sinten? Allah. Dan kenangan saya dengan Allah selama ini ya baik-baik apa. Kula yakin seyakin. Sampeyan ora yakin urusane sampeyan, kula yakin. Nyata nih. Teorinya itu gampang. Kita pernah beratus-ratus tahun dalam ketiadaan. Toh kita juga baik-baik saja. Nggak ada apa-apa. Setelah wujud di semlete, nek mati dunia, marung, nyentak uang, suka karu-karuan. Ya biasa-biasa. Kenapa kita ragu atau gampang menghadapi ratusan tahun yang nanti? Makanya kalau itu dikoncok Gus setuju. Aku itu nak sinau sergap itu, aku tidak jajak terus raya lingkong. Aku nak raya lingkong nak izin. Jauh lah ya. Kena raya lingkong jajak izin malah ada izin, malah aman tuh iya. Orang itu bayangkan nak izin kan izin. Kayak apa kalau saya jadi dia? Izin itu kayak opor. Kau kado anjekak melakukan ngalor. Jangan kena itu malah ada izin tuh. Mungkin lakoni mereka. Kayak izin. Malah enak. Oh cangkemmu malah edan kok penak. Lek dhewe marani edan kok isin ya padha wong edan ya ora duwe napa? Isin. Berarti aku mbek kowe pikirane padha kacone ya padha kacone. Ya setiap kita manusia itu cara berpikir sama-sama napa? Yang penting apapun kekacauan kita ngendikane Allah. Ojo sampai rumus apapun itu menafikan fungsi tertentu Tuhan. Niku kula bolak-balik ngaji teng mriki matur. Kula niku gadah kitab sing aran tiyang India. Ya menawa biasa ndelok. Ya wong India kata sing wong bleter-bleter, tapi waras tau kita. Niku yang aran seorang raja, Mas. Kitab itu antik termasuk pun anak bulan. Itu dia saya sering belajar kitab tauhid. Tapi ya biasa standar. Itu dikarang oleh orang India. Dia seorang raja di zaman dulu. Itu dia cara ngajari tauhid itu lucu. Gini caranya, supaya orang kenal Tuhan. Orangnya orang sekarang, kita 300 tahun yang lalu, terus barusan kemarin sekitar 3 abad. Ini gue nggak dia cara mendidik. Jika Anda ragu bahwa api itu mungkin saja tidak membakar, terus mujizatnya Nabi Sinten. Jika Anda ragu, mata batu ditutup tongkatnya Nabi Musa, terus mengeluarkan mata roh air. Jika Anda ragu bahwa Laut Merah disebelah tongkatnya Nabi Musa terus terjebak jadi jalan raya. Itu jarene singarang kitab tadi itu cerita dia. Andai kan tidak pernah terjadi, seumur manusia itu tidak pernah terjadi bahwa telur itu bisa melahirkan ayam. Jadi ayam jadi gede kan. Ya terus ayamnya boleh hidupan rapi barang yang melahirkan telur meneh. Kok anak putune selingkuh meneh, ya duwe anak turun meneh. Sampai berkembang biak berjuta-juta ayam.
Andai kan itu tidak pernah terjadi seumur-umur bahwa reputasi telur itu begitu. Dan kamu bilang sama orang-orang kafir, yang rasional, tentu dia akan bilang muhal. Bahwa telur itu akan bermasa depan kayak begitu. Berhubung sering terjadi, dan perlu dicatat, orang-orang kafir itu ya tidak ikut menterjadikan. Perlu dicatat, ini catatannya orang-orang kafir itu komentator dan para pakarnya juga tidak ikut menterjadikan. Karena sering terjadi terus kamu bilang, telur ini nanti bisa menetas jadi ayam. Ayamnya bisa selingkuh terus dia anak meneh. Turunnya selingkuh meneh terus sampai populasinya berjuta-juta. Oh iya memang begitu, bisa ya. Padahal saat dia mengatakan bisa ya, tidak ikut membisarkan. Artinya kendali telur dua anak menetas itu kendali ini orang yang ini. Enggak titik-titik udah selingkuh dua anak putu, yo ini ramelok. Artinya dia mengatakan bisa ada bisa itu kan karena menyaksikan saja. Oh iya, biasanya memang begitu. Iya, saya sering melihat begitu. Nah kalau hanya melihat, oh iya bisa begitu, saya sering melihat begitu. Berarti dia harusnya kan tidak ikut menentukan mohal atau tidak mohal. Karena yang sering terjadi bagi dia pun mohal. Maksudnya gini kata yang ngarang kitab itu. Karena sering terjadi kan dia bilang nggak mohal. Tapi yang jarang terjadi kayak kasusnya Nabi Ibrahim dia bilang mohal. Tapi yang sering terjadi kayak telur dia bilang nggak mohal. Padahal kasusnya sama kata pengarang tadi. Misalnya diwalik gini. Wah, wong kopong mesti mati. Cerita Nabi Ibrahim itu bohong. Mohal ya, karena dia ini mohal. Terus sekarang misalnya dia saya tanya, kalau telur punya menetas terus jadi ayam, menurut kamu mohal enggak? Oh enggak mohal, itu biasa terjadi. Loh, untuk ukuran mohal itu kan karena dia tidak membayangkan ada api membakar kayak begitu, orangnya tidak kebal. Karena dia tidak bisa. Nanti kesimpulannya karena dia tidak orang kebayang ini api bakar wong, orang kobong ini ra iso. Lah podo kalau ukuran mohal karena dia tidak bisa, kata pengarang tadi. Iki ndok. Umure lagi rong dino ndok. Kalau di ngerami kan biasanya pinten-pinten. 21 hari. Iki lho, gawe kowe netah saiki. Kok dia terus bilang, wah saya tidak bisa. Lah iya telur iki lho jare menetas jadi ayam menurut kamu bisa, menurut kamu mungkin. Lah ya saiki tetep saiki. Wah ya tidak bisa, harus 21 hari lagi. Lalu setelah 21 hari status bisanya itu karena siapa? Ya pokoknya bisa, tapi ya tidak saya kan gitu ya. Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Lagi siapa? Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Artinya menurut teorinya Allah sama saja. Saat Nabi Ibrahim dikatakan tidak bisa, ya dia ada ikut andil. Saat dikatakan telur bisa jadi ayam, dikatakan bisa. Dia juga tidak bisa memisahkan, jika tidak menentukan bisa. Artinya ngeten, nak nuruti ngoten alam raya ini ya kita tidak bisa tidak bisa. Lain Nabi Ibrahim jadinya ambil pangeran. Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Anin Nabi minata Ibrahim ani. Jadi Nabi Ibrahim ya lucu. Dia wis Nabi papan atas dia takut. Gusti, kula niku tetep kepengen roh. Carane dengan murid wong mati ku piye? Robbi hari ini kayak patopir mau. Mungkin wis dadi lemah, dadi tulang belulang kok urip meneh ku carane piye? Pangeran tersinggung. Qala awalam tu'min. Lho kowe ora iman kan aku isanan kene. Nggih iman Gusti cuma ramah-ramah. Nggih kula mau iman tapi mboten marem mawon. Qala bala walakin lihat mainan apa? Nah pangeran berhubung Nabi Ibrahim takoke ora kaya Abu Jahal macam kepen roh tenan. Ya ngene ya. Boleh pitik papat dari beberapa jenis kon ngetok-ngetok. Baru diketok-ketok. Semua bagiannya diletakkan di gunung yang berbeda. Terus panggil. Barang biasanya dicekal. Pitik kepalanya dicekal. Barang dipanggil. Yang ekor ya terbangan. Terus mulai cakare, sayapnya, kabeh terbangan. Terus kumpul dari sitok. Terus jadi pitik menang. Jadi hewan yang normal. Terus dari Nabi Ibrahim. Ingat Gusti. Sekarang tahu betul lah. Jadi kan itu kuas. Ternyata pangeran tersinggung. Gak ada yang tetap goblok. Aku tetap mangkel dari pangeran. Orang iso. Karena Nabi, logikanya gampang. Nabi Ibrahim menganggap peristiwa itu hebat. Ayam sudah dipotong-potong jadi ayam utuh hidup. Itu cara Nabi Ibrahim gak mungkin. Orang iso. Nara pangeran
Ya tapi titik sing wajar bedino liwat ning omahmu sing mbok rumah. Iku arep pangeran kudu yo ora iso, kowe gawe yo ora iso. Mulane ketika Nabi Muhammad Gusti, kula kepen mukjizat kados Nabi Ibrahim. Pitik diketak-ketok dadi pitik nek kowe ora iso gawe. Mas pitik sing umum-umum iku kowe ora iso gawe. Dadi nek cara aku, mat aku dadi pangeran, rumah aku pitik sing biasa wis nunjukno kekuasaanku. Ora usah ngenteni diketok. Paham? Dadi nek kowe hebat tenan, nek kowe wali tenan, mestine pitik biasa ya kekuasaane pangeran. Kalau biasa, lele biasa ya kekuasaane. Karena lele yang umum saja tambah liwat diketok-ketok kowe ora iso gawe, pitik sing mburi omahmu ya kowe ora iso gawe. Wedhus sing biasa-biasa ya kowe ora iso. Sama. Tapi kenapa pangeran mbok arani hebat ngenteni diketok-ketok dibaleni? Jadi pangeran tersinggung. Wong sing biasa kowe ora iso gawe kok njaluk sing luar biasa. Nah itu cara melatih tauhid. Kulo kagum tenan sing arep. Padahal wong India, mestine kan pinter wong Indonesia. Tapi kayak pancen yang India pinter-pinter. Makanya dalam sejarah itu Islam Indonesia lewat India. Jadi kulo nu ngerasa kulo nu seneng sinau kitab karangan yang Medina, yang akhir-akhir ini ben-bal jasa sering sinau kitab karangan itu India. Mulane Fathul Mu'in itu populer di Indonesia. Di sekarang yang India. Ini penting kalau aturakan, karena kita ini nggak usah kangen be mukjizat, be keramah. Tanpa keanehan-keanehan kasus Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Sebetulnya ayat-ayatnya Allah dipertontonkan setiap hari, setiap saat. Nanti terus era kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini wonten dawuh wa ma min dabatin fil ardi wala ta'iriyatiru bi janahi illa umamun amsal. Cek manuk biasa, cek pitik biasa, yuk kabeh dadi bukti kekuasaan. Kita tidak usah nunggu kekuasaan Allah ngenteni sesuatu yang spektakuler. Itu malah repot. Di Pulau Baleni malih. Jadi ini penting kolaborasi sama roh sapet kok. Lah kula penting misalnya wonten tiang-tiang awam ngoten. Gus jarene wali ku nang Indonesia iku sak Jumatan ning Mekah. Iku mungkin to ora. Ya mungkin iku iso. Wah kula rasa Gus aja. Iso jajal lah iso. Jajal lah iso. Mboten saged tenan ya padha wali-wali ora iso. Tapi jarene saged. Ya wali ora iso. Wong pangeran misakno dadi. Selagi lah pangeran misakno ya iso. Wah ora padha ae Gus wali ora padha. Padha ora isane amdi. Padha ora isane. Ya, iya. Padha malah aku ora kepen dadi wali sing model ora kepen, ora tertarik, gak minat. Wah, pasti jenengan ora iso. Aku iso padha ora isane. Sabdo kosir kok nek tak takok jenengan tak kenemu ora iso. Isane mergo dikersakno. Pangeran ya padha ben aku ora dikersakno kenapa? Tapi jenengan kan gak ketuaane lah ya, wis senior ketuaane tapi padha teori keyakinane sama. Jadi sebenarnya gampang itu. Nabi Musa apa ya ora iso. Mergo dikersakno sinten? Malah wong berbulu tongkat Nabi Musa dari sini. Tongkate yo kayu pangon dijupuk. Berhubung sing nyekel Nabi Musa ana mukjizat, malah wong golek tongkate sinten? Cara tiga anak kula boten purun kok. Lho tenan hakon, cara tiga itu tak ngono apa. Lha kali kan salah. Lho nggih terus gunane apa? Misalnya tak sebut wali Merapi itu sajur, malah kena itu malah repot. Misalnya wong liya mati kabeh kecuali jenengan, malah nak warung ora kancane to. Wong kudu karep-karep piye malah loro. Ya sampe ra usah ditongkat sore wis ngeten-ngeten mawon sampe ngenteni mati pun. Mulane Nabi Muhammad niku mboten angsal jaluk mujizat sing aneh-aneh. Niku kebodohan. Akhirnya jadi nopo? Kebodohan. Itu benar kok. Benar ceritanya Abdul Hamid Khan yang India. Jadi sebetulnya manusia itu mengatakan mungkin tidak mungkin itu hanya berdasar didikte hukum adat. Kalau sering terjadi dikatakan mungkin, kalau tidak sering terjadi dikatakan mau. Tapi saat sesuatu itu dikatakan mungkin oleh manusia, ya manusia sendiri yang tidak ikut menciptakan, nggak bisa ngatur detail-detail. Paham ini supaya sampai cara iman itu benar. Ini kalau mau kepengen, tugas ulama namun tunggal. Orang itu dilatih iman secara benar. Mulane wong sing mikir sesaat, iku luwih apik tinimbang ibadah sudah. Mergo ulama lah yang bisa mengawal tauhid. Itu kalau misalnya kalau nggak contoh, kita ini beratus-ratus tahun dalam ketiadaan, ya baik-baik.
Tapi kita akan gampang dengan ketiadaan kita nanti setelah kita meninggal. Jadi kadang bayangno, anak mati wopo, mlebu swarga tan rokok. Pas iku terus aku mikir rokok. Warna panik, nggak tahu jawabannya terus dadi ditutup-tutup. Swarga tan rokok, swarga apa? Terus istighfar, stop wong kum mlebu napa? Jadi panik tapi di kesimpulan. Rupa-rupanya berharap masuk napa? Wah. Ya tidak apa-apa, begitu-begitu tidak apa-apa. Yang jelas kita ini sama-sama punya masa lalu yang kita tidak ada. Kemudian sifat kekuasaannya Allah, tanpa campur tangan sama sekali kekuasaan kita, tahu-tahu kita wujud. Ya itu saja buat bukti bahwa wujud kita dan nanti ketiadaan kita, terwujud kita lagi, kabeh kersane Allah. Disebut nama inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti kula yo ora roh mati kapan urip kapan kabeh dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala. Lah kekukuhan iman ngeten iki aja dirusak oleh teori-teori fisika maupun teori-teori materialistik yang menghambat kita. Nah kowe ngono iku berarti kok wong wedok kumprung sing bar jahit ditenun dirusak meneh. Jahit ditenun dirusak napa? Ku ngendikane ulama-ulama tafsir. Jadi logika tauhid kita itu tidak boleh dirusak. Kulo nu cerita unik ya, sanggeng para nabi dan saya punya sanad misal-misal sampai kan ini. Tauhid itu gampang. Jadi suatu saat ini kulo warai, tauhid itu gak usah mikir kan. Imam Asy'ari itu dianggap presiden tauhid ahli sunnah wal jamaah karena yang menemukan logika-logika tauhid ahli sunnah wal jamaah Imam Asy'ari. Itu beliau pernah berpendapat iman itu harus dengan hujjah, dengan logika yang mantap. Jadi tidak boleh iman itu pakai taklid. Taklid Buddha hanya mengikuti. Kita harus bisa berpikir sendiri. Terus beliau ditanya, tapi Rasulullah dulu menerima iman dari orang-orang desa, Bedui yang nggak bisa mikir. Terus kata Imam Asy'ari, kata siapa orang-orang Bedui tidak bisa mikir? Kadang orang Bedui untuk menemukan Tuhan lebih cerdas dibanding kota. Pintar tenan Imam Asy'ari. Itu dia survei tentang desa-desa. Wong desa senengane ternak. Itu ditanya, wong bedui-bedui. Bima araf tarobak. Kowe iku ngerti pangeran carane piye wong bedui. Pokoke nandur kurma bar mangan angok turu, angon meneh mangok turu. Soale uripe ngoten iki. Angon kok napa? Soale iki uripe. Pokoke bar mangan angok gregeken sing mangan angok. Wong kota berperadaban, tawani doktor, profesor, S1, S2 kan ada tahapan-tahapannya. Ternyata ketika survei itu dimati-mati mbek wong desa. Cek goblok ya kowe, carane karo pangeran mbok takono iku barang gampang. Padahal dia tidak pernah belajar ilmu logika, ilmu mantek. Itu barang gampang. Terus bima araf tarobak. Lalu cara kamu tahu bahwa Tuhan itu ada gitu. Jawabnya al-ba'ratu tadullu 'alal khair. Ba'ra maknane pletong garing. Nah ana pletong mesti ana ontane. Gak mungkin ana pletong tanpa ana ontok. Imam Asy'ari yo kacau soal jawabannya pletong. Ana pletong mesti ana ontane. Jadi al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam tadullu 'alal masir. Nah ana bekas tracake wong, berarti barono sing iki. Lah nek ana alam ana bumi mesti ana sing gawe ngono kok tak ono blok-blok malah goblok. Lho nggih. Ternyata teori itu lebih mudah ketimbang teori yang dibikin Imam Asy'ari. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. Labud damim muhdits. Alam berubah. Nak mutaghayyir iku nunjukno barang anyar. Nah barang anyar mesti ana sing malah ruwet kok. Akhirnya malah saya sadar, ternyata teori itu gak ruwet timbang teori kok. Itu tidak gampang ya. Mau peleton yang mesti ada apa? Ada yang ngisi. Albar atau ada peleton mesti ada ontaan. Ada berkatnya terasa aneh, wong liwat mesti ada yang baru. Kan tidak begitu. Paham gitu, terus ini jadi pengetahuan yang dijenengkan. Sebenarnya logika tauhid itu tidak perlu kita belajar. Semua orang akan berpikir bahwa alam raya ini ada yang menciptakan, ada yang di. Cuma itu tadi, ketika orang itu terlalu materialistik, terlalu kena hijab, terus lama-lama logikanya nafsu itu lebih kuat ketimbang fitrahnya dia sebagai manusia.
Kita contoh paling gampang ya, sing Quran sering mengulang-ulang. Ini dawuh Sidina Ali. Kalla balrona ala qulubihim maka yaksibun. Misalnya orang itu ketika jadi janin itu kan sudah butuh gizi, butuh asupan. Kita tidak tahu persisnya kayak apa, tapi 9 bulan kita jadi janin bisa hidup dengan asupan gizi yang didesain Tuhan. Terus kecil, tua, setelah kita ikhtiar, ikhtiar bisa boleh duit, seakan-akan kita bisa punya rezeki itu kalau kerja. Bisa hidup senang itu kalau punya penghasilan tetap. Kita pakai logika-logika kita sendiri. Terus gak bisa dia membayangkan urip tambah rezeki tetap per bulan gitu, terus caranya ini. Lalu pengiran tersinggung. Bahwa kita sebagai manusia punya cita-cita ingin punya penghasilan tetap, Allah tersinggung. Tapi menafikan reputasi Tuhan, zaman kita belum bisa ikhtiar, toh punya rezeki, itu yang mari pangeran apa? Ada pangeran tersinggung. Zaman gue jadi janin, rezeki mau pokok akalam, kau tekem. Zaman gue cilik, rezeki mau pokok akalam, kau tekem. Mestinya kita bilang gini, ya Allah, kalau saat ini bisa kerja, rezeki kalau kok kerja. Zaman kalau janin, gue sebagai kafe ngatur jenengan, kalau diwisarat orang. Tapi jangan menafikan cara-cara Tuhan yang bisa melakukan cara apa saja untuk mematok rezeki manusia. Mana ada sampai yang wali kalah, wali tetap kalah. Itu waktu cerita tentang hikam, kalau bolak-balik mau tentang hikam. Ada seorang wali senang sholat. Saking senangnya sholat itu dia mantap. Berkata besok gue di pasar kerja hanya untuk sesuap nasi benih somangan. Kalau sesuap mangan digunakan. Sesuai dengan ngelomnya pengiran, Gusti. Wong kula niku wali bedina salat, tapi mangane kok ngenteni kerja teng pasar. Kula niku pengen direzeki sing dadene ora usah kerja. Tenan dene ning pasar dituduh nyolong. Dituduh napa? Nyolong. Dituduh nyolong di penjara. Angger esuk diransum mangan. Lha iki cerita tentang tiga, angger esuk diransum napa? Gusti, kenapa jadi kejadiannya begini? Ya kan kamu yang ingin rezeki tanpa kerja di penjara itu. Kapok-kapok ini marahin pangeran apa? Wah, gempur Gusti soal terajin. Ampun deh. Pangeran tersinggung. Jadi pangeran itu diwarai. Mati wali lah nak mari pangeran terus apa? Ya dari luar. Dan itu cerita di kitab-kitab sufi memang begitu. Jadi mulanya cara ilmu tasawuf kun muradan wala takun muridan. Kowe aja geman duwe karep. Ben kono karepe pangeran. Maksudnya sampean ndak usah punya per. Kalau kadang wong bayar ngono dadi gede kowe enak. Disalami template dicucuk pidato disohibul fadilah. Orang lakoni tenan repot. Wae sirah ngelu ngantuk ora wong takdir malah bingung. Terus kalau kan enak gigi, ngantuk itu malah penak. Kalau betul nanti itu mau jadi gigi gede, ruwet. Di sekolah nggak cuma ya Allah, sekolah nggak tertani dengan bisa. Maksud gini, orang usah ngatur pangeran nanti jadi nopo. Nanti Imam Ghazali gak ada cerita tentang dunia tasawuf ini. Dia banyak cerita-cerita guyonannya ulama-ulama tasawuf. Jadi ketika seseorang itu kepengen kaya raya itu tirakat. Megang apa saja itu jadi emas kesampaian. Kan nyekel watu, tirakat suwi nyekel watu jadi emas. Wah kasih tirakat, mulai nyekel sok jadi emas. Kurang gede, mencoba dicekel jadi nopo. Warang nyekel emas kafe kuat, seliling bujul ini, apa kelon. Bujul itu cekel jadi nopo. Adiknya lesu, nyekel sego jadi emas. Nyekel mobil jadi emas. Pusing deh, kesel dan keselan nyekel apa kelon bujuk jadi emas, nyekel gelap sekali jadi emas. Gusti, tirakat pulau sing wingi itu mau jadi emas pulau batal loh. Pulau dungo sing paling mujarab tanggi yang biasa saja. Jadi ini sifat Allah. Ternyata baik yang biasa. Hanya baiknya sego ya fungsinya jadi sego. Baiknya air ya fungsinya jadi. Jangan kita pakai versi kita, anak kabel dan jimat terus enak malah lorong kabel. Dari kalau ngaji ke lepuk, rugen ke jimat malah akan lepuk itu. Ya kebet. Dia terus ada ini guyonannya, tapi itu jadi pelajaran. Andai kan dunia itu mengikuti versi kita, malah tatanan jadi hancur semua.
Lan ing Quran wonten ayat walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man fi. Andai kan kebenaran itu anut selera mereka, tentu dunia ini akan hancur. Misalnya kabeh jadi presiden, dituruti pangeran, ya malah dunia kan. Kabeh ben dadi kiai gede, lho ukuran kiai gede sing ngrungokno akeh, pas mlebu sing ngrungokno akeh. Kabeh dadi kiai ora ono sing mlebu. Ya ora ono sing kena dipidato. Ya sudah, terus ben dadi kiai, sing dadi pendengar-pendengar sing uripe ra jelas ben tetep ra jelas, sing jelas wis pokoke pangeran nembarno. Paham ya? Jadi iman-iman ini jangan kamu rusak karena kita punya versi sendiri. Sekali itu kamu rusak, kau harus jalani itu. Mulanya ciri utama iman itu pokoknya kabeh kersane pangeran, terus pokoknya nanti soal syariat pangeran nak buatan roh muni bawa udah kok. Ampun nanti nganti dulu. Ampun ruwet. Apalagi masalah demokrasi, masalah tatanan negara. Pokoknya sampean percaya mawon mbek pangeran. Zaman negara otoriter sing sugih sing melarat jumlah. Zaman negara demokratik sugih sing melarat tetap melarat. Dunia tetap ngeten iki ila yaumil qiyamah. Memang pengetahuan manusia akan bilang bahwa sistem demokratisasi lebih apik timbang sistem otoriter. Tapi siapa yang bilang kebebasan itu ya otoriter, menteror. Kebebasan itu bagian dari nopote. Misalnya Soleh, Mustafa wong Soleh, Rukin wong Soleh. Ono wong bebas atau anjek kabanan tok ngarepe dekne yo teror. Teror bagi dia. Kebebasan orang lain itu juga teror bagi dia. Makanya di Inggris itu pernah ada cerita ketika orang pengagum demokrasi terus ono tonggone ngerek BH celana dalam ning ngarep omah. Ketika diloroi itu hak saya, ini rumah saya, tak kerek-kerek di. Itu artinya apa? Kebebasan itu bagi orang lain adalah kata siapa? Tidak ada di dunia ini kebebasan. Kebebasan orang lain bagi kita mungkin musibah. Ini penting kolaborasi. Jadi memang sistem demokratisasi lebih apik dalam sistem otoriter. Tapi sama saja dalam asal iki dunia. Mana kan Nabi nanti disebutkan bersaidah Aisyah. Wong wedok itu nak ana wong lanang. Iku kudu ajae ditutup kudu dende. Bareng ora sing liwat itu aku bin Maktum mau nutup. Aisyah tetap ning jero teras, tetap di teras sama Maimunah. Sama Bu. Ana Abdul bin Maktum. Baru utor. Kanjeng Nabi mlebu bareng lha wong e utor karo asik. Jadi kalau ora perlu istijab, gak perlu nganggo napa? Nggih istijab perkara piyambak. Iya, tapi tetap kowe delok dekne. Nek jare Rukin nek ono nganggo cadaran jare syariat curang. Kene ora oleh delok dekne, dene delok kene. Utek elek kok syariat. Jare syariat curang jare kok wong wedoke delok kene. Kene ra iso napa? Cara berpikir yo diwalik ngene. Benar orang ayu kepikiran daripada kepikiran atau enggak atau nabi kepikiran ngarah film malah nyiksa nopo mati itu begitu. Jadi logika itu bisa dibalik-balik nak nuruti karepe sinten menu tapi nak nuruti kersane Allah gitu. Itu terus jadi penting kula aturaken mergi kula belajar fikih kuwi kata memang logika berbalikan itu memang kata. Jadi nak nuruti asumsi manusia itu ya kata-kata. Mengenai kalau bolak-balik cerita tentang kritis, monggo cara Islam kita itu anut riwayat yang musalsalah, anut riwayat ini. Mau menganggur logika manusia rusak. Jadi kalau bolak-balik nonton, manusia itu kudu sujud. Bon sujud itu kudu nempel lemah. Bon kita sujud, kados kita sujud. Ini wonten mawon sahabat Nabi sing akhire dadi wong munafik. Dene barang sujud ku kangelan mek lemah dibetok ditempelno ning apa? Kafani didalik. Ngene wis cukup sing penting eling-eling nek kita kok lemah balik ing apa? Niku mbek pangeran patu dia ala kuwi terus dicap mati murtad. Kok pangeran tersinggung. Maka kok di logika. Jadi ketika sahabat Nabi kabeh sujud, itu ada seorang syekh sudah sepuh tetap ngadeg.
Dia juga lemah ini, ini ras bodoh. Jadi zaman Nabi Sugeng itu juga sering dibantah, sering apa? Mulai ulun sudah balik cerita Abu Nawas tujuan ulun zaman Nabi ke agama ke bantah-bantahan. Mulai wonten tokoh kaya Abu Nawas itu penting. Jadi gue sing bantah ternyata orang luwih cerdas. Nanti kalau bolak-balik cerita Abu Nawas itu ora tau kalah. Terkenal pinter atau kalah. Jadi kalah ambek tanggane sing ahli astronomi, kosmografi ahli parah. Pokoknya tanggane cerita nak bumi bulat-bulat. Kalau meyakin dia ora paham demi ilmu falak itu gak paham. Diterangno kalah gak trimo dia kalah. Mergo selama ini dia gak tahu napa. Suatu saat tanggane sing ahli falak niku kemana. Maling yang melayune. Abu Nawas turun bedak no malik, melayu di ngetan. Abu Nawas melayu mulon, cobaan. Abu Nawas malingnya macam ngetan, gak mau bedak melayu. Kan bumi bulat-bulat, nanti ketemu di titik. Nanti ketemu di titik yang sama. Seperti teori Anda. Wah, orang ngono. Dia mau mangkel sampai diterangno bumi bulat. Dia gak paham. Abu Nawas ya apa? Aduh, sebenarnya bulan itu dikom, jebal itu dikom tipe ini. Barang tipe ini yang luar kan otomatis garing set, barang garing set diwalik tonggolnya sekali parak dicelok. Kali ini mau bertakum terus tak ini, kok sing garing sing isor sing teori ini profesor nyekak. Wah, ulama juga dia ilmu detail gak tahu menang. Suwe-suwe profesor itu gak roh, bertak walik. Saya pikir detail gak tahu menang. Siapa jumlah enak apa bertak walik. Kalau teorinya kan yang lama kena sinar matahari kan maksudnya garing set. Nah pas yang dhuwur garing diwalik, profesor itu diceluk. Kiti bertak peme. Kok garing sing isor sampai digini ngandung apa? Unsur matahari di kawasan sini kenapa? Jadi saya pikir hubungan matahari dan bumi. Ternyata hubungannya diwa. Sangat cerdas. Ya jadi itu. Memang kalau agama di logika harus apa? Wong pangeran mawon nate nyalano Nabi Dawud, bareng Nabi Dawud ngagi teori ini dhewe, pangeran seneng guyu. Jadi Nabi Dawud itu bojone ku 100, ijo rojo. Wis uripe penuh kenikmatan. Walhasil Nabi Dawud itu suatu saat dites pangeran ana walang mas, ya walang belalang. Niku dibedak akhirnya. Padahal pagere Nabi Dawud saking emas. Pintu gerbangnya saking emas. Lho walang cilik mau tak driji emas lebih bedak. Dinya dengan raja lewat waktu itu rojo. Istana emas ana walang cilik emas itu bedak. Jadi apa sih? Cinta untuk Gusti sing sakit warak saking rahmate jenengan. Pengiran iso ono. Wa ma yasba'u min rahmatika. Cinta sing sakit warak saking rahmate jenengan. Iki tak warai zaman nak seneng mangan, seneng tomai, tawari ilmu cinta sing sakit warak saking rahmate jenengan. Dan kalau bar mangan rong bulan entek. Apel nopo? Entek. Lho ora kacang kudu dipangan. Iku teori ini, cinta untuk Gusti sing sakit warak saking rahmate jenengan. Jadi aku sih orang ilmu. Luar biasa daripada rasa ilmu malah ruwet. Mulane Nabi Dawud ini mau di bojo 90. Ana bojone pengawal kita dene seneng iso tuh. Lape dirabi bojone wong ora dirabi, dene kadung delengno kancane. Tapi jenengan di bojo 90 iya ora ono sing kaya iku kok kudu berantah. Tapi mun gadah 90 jenisnya mun macam-macam iya tapi ora ono sing kaya iku. Ya marine delengno pangeran. Ada 2 malaikat yang tahu-tahu sampai ke istana Nabi Daud. Ketika depan beliau, Nabi Daud kaget. Karena normalnya tamu itu protes, karena dia seorang raja. Fafadi amin gum, qalu la taqaf. Wes rasa gue kaget. Pokoknya saya ini 2 orang yang sengketa. Pokoknya jenengan putusno sing bener yo dari Nabi Daud. Dulur kula niki diwedhus 90. Kula disitok dijaluk. Cara jenengan sepundi. Oh Nabi Daud mencak-mencak. Oh dolim mau ngewakus di 99 kepengen sing sitok. Tenang dolim tenan yo jelas dolim. Mempun nak ngoten balik malaikat. Bareng balik Nabi Daud iku ora aku. Iku ora aku. Ale
Dados asbab nuzul napa inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'jah wa li na'jatu wahidah faqala aqbilniha wa azani fil khitab qala laqad maka bisu'ali na'jatika ila ya Nabi Dawud sadar itu agak masalah wedhus ya masalah babon Nabi Dawud sadar wis cira musim tapi itu tadi sinten sing saged wareg sange rahmatin saya perkara karena kalau cerita bolak-balik tentang mriki logika itu bisa dibolak-balik. Ini wow, Abu Nawas hujan terus melari, dinya kancane Abu Nawas hujan itu rahmat. Kalau kamu lari dari hujan berarti lari dari rahmat. Jadi Abu Nawas tadi bang tidak rahmat. Ya sama-sama masuk akal, melayu kok rahmat yo elek, tidak rahmat. Ya. Temu-temu. Ya kudanan, ya sudah begitu. Lah umpama agama itu ada versi-versi kayak gitu, itu sudah ada selesai. Tidak ada selesai. Paham? Mohon belum terasakan. Wa idza qara'tal Qur'an, fa idza qara'tal Qur'an, fa idza qara'ta mangkonalikane arep maca sira Al-Qur'an ing Qur'an, arep tarike sing arep maca sira kira akaku ing maca Qur'an. Fata'id mongko jaluk bau rasa sira billahi lan Allah. Kowe jawab bau rasa minas syaitonir rajim sanging setan sing terkutuk. Aku lau billah minas syaitonir rajim. Inna ta'amne setan mulai ora iku lagu kedue setan konsultan apa kekuasaan. Tasal lutun tegese kekuasaan alal ladina amanu ing atase wong sing iman. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladina amanu ya tawakkaluna apa tawakal sapa ladina. Inama sultan ugang sini kekuasaan setan wa ala ladina ing atase wong akeh ya tawalluna kang ngangkat kekasih sapa ladina kuwi setan kita ati lan taat setan waladina ro akeh rungkang teladina bi iklan Allah ai billahi keseklan wong musyriku iku padha nglakoni syirik sapa alladina ini sing terkait setan kula terangno setan iku gak mungkin nggodho tiyang utawa mengalahkan imane tiyang sing tawakal teng Allah Subhanahu wa ta'ala. Di pulau gak ada cerita kata tentang setan. Di suatu saat ini cerita tentang Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Pokoknya banyak di kitab-kitab itu kata. Ada seorang sufi itu punya wiridan. Sing wiridan itu dari setan mati kutu. Setan mati nomor. Bareng Pak Kiai ini baru wiridan, tinggal ini gitu gerbang masjid. Terus setannya ini Pak Kiai. Jenengan kenal kula, ya aku kenal setan. Nggih, yen kene kiye muka sapa kiye mati. Lah ana apa metu ya? Niku Pak Kiai. Jenengan badha wiridan, kula ngakoni, kula kalah. Lewat wiridan ini jenengan kula kalah. Kula berjanji ra bakal godho jenengan. Syaratnya kita, wiridan jenengan aja ulangno tiyang. Nah, selagi jenengan tidak mengajarkan itu ke orang lain, pasti saya bisa godho jenengan. Tapi nek jenengan janji ora bakal mulang, niku boten kula godho. Kayaknya sempat pikir, wah penak gitu, dijamin gak digodho apa? Setan. Sempat aku muni yo. Tapi kalau nak muni yo, berarti anut apa? Setan. Wah, gak, anut gue anut setan. Gak itu. Wallahi demi pengetan, ajaran lu beta ajarno sapa. Dari setan. Kurang ngajar gak gitu. Jadi setan itu nak ngajar itu menjebak. Terus wonten malih cerita tentang kitab Durratun Nasihin. Kitab Durratun Nasihin termasuk meyakini dosa terbesar ngeklaim mabuk. Jadi tentang kitab niku bodoni orang, bodoni ya sing aran kitab iku sing bodoni boten kula. Jelas niku wonten tentang Durratun Nasihin. Karena kitab ini memang sebagian kiai itu ya yakin, sebagian boten. Nah kula wis paruh. Kadang yakin, kadang boten. Iku wonten sini kiai versi soal biasanya kiai contoh kiai dulu kalau kiai itu mana geron kiai kok terakhir selingkuh koyo kiai nopo, koyo kiai jatuh di sini koyo kiai nopo, tuh ini kemudian orang ini kiai versi soal dia murid sudah terkan Sitina Alfan sudah buat tenan buat akeh zaman itu soal orang dia bilang mau jelas-jelas itu Angger sing ngaji jelas-jelas apa? Bisa saking mandine wiridane iki berdeso iso miberkate. Sekolah suwe-suwetan sing piye bodho ra kasil. Akhire ketuane setan turun tangan iblis. Jadi orang anak buah tapi profesore nopo? Setan. Iblis turun.
Pinter itu. Berarti so misalnya potongnya Senin Kemis, desainnya foto begini. Nanti ini tahujud 2 jam, desainnya 3. Wah, gak tahu menang. Ibaratnya saya mikir, selawasi aku ngiyai santri tak munajat, ora tau di santri sing ibadah ngalama aku. Wah, aku ibadah kowe gak tau menang ambek kowe. Resepe opo? Mboten yai kula izin. Ora iki penting iki, ben aku ibadahku tambah semangat. Mboten yai kula izin. Ora terangno kok. Cerita. Niku yai kula niku. Angger badhe leren salat, napa leren tahajud, kok eling dosa kula. Niku terus tahajud malih. Mungkin anggar badhe poso, kok badhe muka eling dosa kula terus boten didol. Malah ibadah kula boten nate kendor karena eling dosa. Lah maksudnya iki, karena ulah ben tambah semangat terus kudu tahu dosa. Ya nyuwun sewu nggih ya. Mulai terjebak. Dosa apa? Selingkuh ya. Ojo gedenen selingkuh. Nggih mateni ya. Wah ora mateni kegeden dosa. Ngeflay ya itu terdengar terus nek perjanjiane apa ngeflay apa nyabu sampe dhisik anggar toko mabuk iki yo wis wong wedok akhire perjanjian ngeflay barang wis ngeflay gak sadar zinani sing jaga wong wedok sing lanang teko dipatek akhire sempurna siji dosa ngeflay loro dosa merkosa telu dosa napa mati. Sebab itu banyak ulama mengatakan, kan sebagian ulama itu bikin klasmen dosa kan siji sirik, nomor 2 mateni, nomor 3 zina, mabuk nomor guri-guri. Itu banyak ulama yang menentang keliru kalau mabuk nomor guri-guri. Sebab itu dosa itu sebabnya mabuk. Ya berdasar cerita tadi, ada seorang kiai yang sudah anti zina, anti bunuh, gara-gara mabuk, akhirnya tiga-tiganya dilaku. Lalu pinter setan. Jadi oleh godong sampai nonton, direwangi gue bawa foto, di bertahun-tahun dia sabar. Kiai ini bodoh tak mau gede ini orang santri luwes soleh, kiai ini roya terlambat. Ternyata nih gue iblis. Mulanya terus saya tahu lama, mungkin nak dikudu iblis itu pastikan bilang tidak. Mulanya pas Nabi Idris nih gue jahit, nih cerita, nah ini bener nih, buat tentang kitab berarti ini, kitab ini bener. Maksudnya ini hadis sokai. Iblis itu, sinten Nabi Idris itu jahit anggar dome, benangnya dimasuk nonton jarum, subhanallah. Kau nak kasil masuk, muni alhamdulillah. Sanggung namanya Nabi. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Setan rumah, perkara jahit itu akan wiridan. Uang kok soleh ngono. Wiridan apa soleh itu pas jahit, apa? Parah nih setan. Saya dari pengeran mbok puji yo sundul langit, tetep pengeran matine ra hebat. Nah hebat tenan. Bumi lan langit iso dilebokno nang golongane dono. Kuwi lagi hebat. Mbok puji-puji sumbut. Nak trimo ngene-ngene kok iku mbok gak hebat. Akhirnya Nabi Idris mantap. Dome diculekno itu. Mulane iblis itu mripate sitok kok dari diculek. Diculek dinten Nabi. Dari kalau takut itu sebenarnya, dom bisa gede. Tetapi macam itu tenang. Mulai iblis dajjal niku pripati hilang di tol, dicubles itu. Tapi komandan, berkotakok. Jadi pangeran berpuji kaya apa, tetap hebat tenang. Rawit bumi yang putih ini dilebokno ning bolongane jarum. Nabi Idris pakatkan bantah terus nopo dicup. Ane nak ngadepi setan, itu rasa kakak dibantah. Sekali bilang tidak, gitu kok. Ada coba film Omai Rama, rumput. Tapi Omai Rama ya sudah nunggu lama. Anak film, Omai Rama itu orang soleh. Aku nak film biasa gendong orang wedok. Ya gampang dia kali. Orang wedok ketemu, Omai Rama nunggu. Ya enak dong. Akhirnya posisinya apa? Nunggu. Itu ya telah. Jadi hukum kena diakali. Kena memek langsung kan haram, tapi nak nulung wajib. Mana gambaran wong soleh-soleh yang tinggi, yang bersunan kali Joko, semerano wali-wali, gambaran nyekel pas nopo. Lalu turun itu tinggal mereka cembung. Akhirnya sering nopo. Itu terus hukumnya piye. Ibu semua tadi, nak gambaran tuh jauh. Orang baru, sama menengah. Wah kita sebagai ulama harus ramal melo.
Paham ya, terus ini kalau cerita setan itu senangannya duduk orang sini. Tapi nak jenengan gak ada tawakal, itu bakal dikuasai apa? Ini ku kuasa cerita-cerita. Yang paling populer yang wonten tentang kitab ini wow. Dari soal yang paling populer sampai jadi legenda. Nah, orang kiai gagal dari kiai, kaya kiai apa? Ini juga tenang juga. Tapi banyak wonten kitab. Saya jamin itu ada di kitab cerita itu. Tapi biasanya cerita-cerita gitu dia ahli hadis masalah. Jadi memang kelemahannya kitab-kitab begitu, hanya kitab-kitab kisah Israiliyah itu ahli hadis menentang, tapi orang-orang tarikh enggak. Tapi kalau yang tadi Idris itu memang ada hadisnya. Wonten apa? Terus yang ketiga, kalau ada cerita malah ini masalah setan. Ahmad bin Hanbal, kila itu ulama yang lain, yang jelas itu ya ulama. Ini benar kali ini tidak di kitab Bulughul Maram. Itu ada seorang ulama besar sufi, kila itu Ahmad bin Hanbal. Beliau sehidup-hidupnya soleh, ulama besar. Pas badhe wafat, diken maca la ilaha illallah kalian putra-putrane gede-gede. Wah, putrane nangis-nangis. Bagaimana mungkin abah saya yang soleh, yang ulama, menolak melafalkan apa? La ilaha. Ya abi kulla ilaha illallah gede-gede. Menolak. Suatu saat akhirnya ulama ini tidak jadi mati. Terus ditanya sama anaknya, ya Abi, kenapa saat engkau saya talqin la ilaha illallah itu tidak mau? Ini cerita bersama dengan apa mati persiapan. Ini trik-trik ngadepi setan. Ini terakhir godong nanti mati kan? Itu jangan jadi digodong setan. Tidak, saya tidak menolak kamu melatih saya la ilaha illallah itu saya tidak dengar datang. Tadi saya itu haus sekali ngelak. Setan bawa minuman, aku kon ngombe. Tapi perjanjiannya aku kudu melakukan kemus. Terus aku gede-gede. Iku aku ora gede-gede di kowe, tapi gede-gede di nopo. Cuma kalau cerita-cerita itu malah itu terus. Sebab itu banyak ulama mengatakan orang kalau mau meninggal disuruh nalkin, dilatih Allah itu karena begitu. Saat itu dia banyak mengalami alam-alam gaib termasuk bersentuhan dengan alamin apa? Kulo juga pernah diceritani Kiai Jamal. Kiai Jamal itu kakaknya istrinya Kiai Jamal. Itu beliau cerita mbah-mbahnya itu juga ngalamin gitu. Jadi pas mau meninggal itu ya digoda-goda setan begitu, dirayu-rayu terus bilang tidak ketika ditalkin. Ternyata setelah tidak jadi meninggal, ternyata itu gede-gede setan. Ya untungnya kalau lama kira sido mati bareng, jadi terus cerita. Dan kalau sido mati terus ceritanya. Tapi kalau insya Allah gak tanam ini. Berkau tak ilmu ini saya gitu. Jadi setan kakuati, aku terus saya. Lalu sampai juga betul, takkan dari saya ini. Maksudnya coba ini gunanya ulama panjang. Ya itu sedia payung sebelum nopo. Jadi sampai harus setan nopo roh. Lu maksudnya kita enggak. Lho gunane ulama pancen ngandani, durunge terjadi. Lah nek wis kliwat kan wis mati kadung nopo? Jadi sampean tak kandhani. Sebenarnya setan ngono meneh. Lah tapi sing repot kan setan duwe trik di luar yang ajarkan. Kuwi ora duwe solusine, lha iku perkara. Ono tak ilmu anyar, sampean ilmunya itu ilmuku kuno. Lah iku sing repot iki. Disuka-suka iki ilmu anyar meneh. Wonten sahabat yo pinter-pinter. Sahabat barang Kanjeng Nabi cerita rekadayane setan ruwet. Sahabat ya pinter. Ya Rasulullah, kok jenengan cerita canggih setan terus. Wamal qala sumin. Terus jalan keluar supaya lepas dari godaan setan piye? Wong setan rekadayane kakak. Jadi Kanjeng Nabi ya pinter. Ini faktor top setan iki top pengira. Mulane kebalik setan ora pinter. Sing pinter nopo? Tetap kalah ambek pengira. Terus disebut innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim. Setan itu tidak bisa nggodho ning gone wong sing pasrah tenan ning pangeran. Termasuk ora percaya mbek akal. Ora percaya mbek ilmu, ora percaya mbek sapa wae kecuali mbek sinten pengen. Mergo ora percaya pangeran tersinggung. Menawa nek sampeyan nabi pangeran tersinggung. Nabi lho, nabi mbek pangeran tersinggung. Ini kalau mau tentang kitab Isya, sama kalau nggak percaya lihat di bab kitab Rojak juz 4. Ketika Nabi Yusuf itu mau dijak main sama saudara-saudaranya, dulu-dulu kan dia niat elek bagi dicemplungno su. Walhasil terus ketika
putra-putrane pamit. Niki Yusuf badhe takjak dolan. Takjak napa? Dolan. Terus dari Nabi Yakub kan. Nabi Yakub Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim bin Nabi Yakub. Nabi Yakub ngendikan engko nak dolan nang kowe asik dolan. Terus engko adik dipangan apa? Serigala. Nggih. Jangan-jangan nanti kalau main di gudang kamu asik main wa akhafu ayyakula wibu wa antum anhu ghafil. Jangan-jangan pas kamu asik main engko Yusuf dipangan apa? Serigala. Wa antum anhu ghafil kowe lali. Tenang. Bareng dijak dolan dulur-dulure, ora dipangan serigala tapi direkayasa dulure. Dicemplungno napa sumur. Niki rumono. Bareng dicemplungno sumur. Nah, ya budal DS. Niku nyekel serigala. Nggih nyekel napa? Serigala dituntun. Terus bajune Nabi Yusuf dilumuri darah wedhus. Nah, sekarang segalanya mati. Dilumuri darah apa? Terus wajah baru nisai yapun. Qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu til. Wa ma anta mu'minin lana wa kunna rasul. Kan tadi bapaknya itu kuatire dipangan apa? Serigala. Padahal saiki Nabi Yusuf ilange mergo dicemplungno napa? Pak. Niki Nabi Yusuf, ini kalau jak dolaran terus dipangan apa? Niki kelambine lumuran darah. Bareng dilirik Nabi Yakub, kelambine uga suwet. Dari Nabi Yakub lagi, cek pinter ya serigalane, apa mangan kelambine dicoplok. Nabi Yakub, cek pinter ya serigalane, apa mangan kelambine dicoplok. Mus meriang ya udah, roh lah ya bapak. Terus serigalane ditakoni. Nabi kan itu omongan dekewan. Kenapa kamu makan anak saya? Apa betul kamu yang makan anak saya? Ya Allah, naudzubillah negalik jadi serigala. Saya ini serigala, tetap tidak akan makan. Saya ini diharamkan Allah makan dagingnya para nabi. Bisnak roken tuh yang tapi Nabi buatan apa? Buatan apa? Wes, orang dia lagi jadi serigala selesai dan dia yakin nggak dimakan serigala, kemudian ini utuh. Setelah serigala dikonfirmasi juga tidak makan. Ketika dungo pangeran juga lah ini sing kula bicara. Orang nggak percaya Allah itu Allah tersinggung. Nabi Yakub itu nabi. Ketika dungo ya Allah, kenapa anak saya sampai ngalami ngoten? Padahal Yusuf itu kekasih. Terjadi pangeran. 5 lamtu aman. Kenapa kamu tidak percaya sama saya? Tapi kamu khawatir dimakan serigala. Kenapa kamu tidak percaya sama penjagaan? Kamane sing mbok gedhekno kuwatir. Kowe ora tau percaya nek aku nglindungi nabi, nglindungi anak nabi. Kowe nganti kuwatir dipangan serigala, kok ora percaya perlindunganku. Akhirnya yang ini iki. Lupa nih tapi ya. Ternyata kesalahan dia justru karena khawatir. Wah, karena apa? Kekhawatiran. Orang di pasaran tentang pengen. Sebab itu Kanjeng Nabi Muhammad SAW ini mengajarkan, misalnya kita kalau pergi, misalnya kados kula wonten Jogja napa sinten mawon lunga. Iku disunatno maca inni astaudiuka ahli wa mali wa jami'i ma atoni rabbi Gusti anak kula bojo kula titipno jenengan. Memang begitu. Terus ketika Kanjeng Nabi marahi misalnya kula pergi kemana gitu siapa saja yang pergi kan dungo Allahumma hawin alina fis safar wa wil annal ardu buddah. Allahumma inni a'udzubika minal fitnahis safar wa ka'abatil munqalab. Ya Allah, bojo kula, keluarga kula titipno jenengan. Saya berlindung pada jenengan, jangan sampai saya pulang dalam keadaan banyak musibah. Itu Nabi Muhammad mengajarkan gitu. Mereka trauma kalau Nabi Yakub justru karena kekhawatirannya pangeran terus. Begitu juga Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu kepengen dia anak gagah perkasa. Lah dekne iku rajane raja jin. Jadi Nabi Sulaiman memimpin kelompok napa? Jin. Jin-jin itu dendam dengan Nabi Sulaiman, perkara ini sering dikongkon, sering apa? Dikongkon. Jadi setiap saat anak Sulaiman tak tekek, mergo bapaknya tukang ngomong. Bareng anaknya lahir gubanteng. Iki nak cak rumah ning istana ditekek napa? Jin. Akhirnya Mbak Sulaiman mungkin mentang-mentang watai angin. Angin. Anakku, ayunane ku ning mendul. Dadi ben setan jin ra iso napa? Ora iso menyentuh anakku, mergo di rumah sing putih mendul.
Mbak pengiran di baro itu rumah mendung. Barang untuk mendung pengiran dicukup kok muati pas ning kursi istanane sinten. Nabi sinten Sulaiman. Itu disebut ning Quran walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jadatan summa. Qala rabbi firli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wah. Barang anak itu ceblokno mati Nabi Sulaiman protes. Ya Allah, kenapa mati? Lah iya, kowe iku nabi. Anak mbok kuwatir ditekek jinak di rumah. Mbok pasrahno mendung. Aku iku sapa? Mendunge ora iso ngrumat anakmu, ada diceblok. Sing ngrumat anakmu aku ya. Lah stop. Ampun. Jadi pangeran mulane kula lu wis pokoke sampean terserah mawon mbek pangeran. Ora carane lah, pokoke muni pasrah. Yo ora carane lah, pokoke muni napa? Pasrah. Mulane tentu kita wis pokoke ambek pengiran alaikat tawakal itu soal kula pasrah ya ora roh manane pasrah piye ora roh pokoke mun namuni napa lho nggih muni aslam tu lillahi rabbil nyerah ya ora roh manane nyerah pokoke muni napa daripada rumah sing mendung diceblokno napa kuwatir dipangan serigala mati cemplungno ning ini Allah. Nah setan itu tidak akan bisa menguasai orang-orang sing pasrah ning Allah Subhanahu. Nah contoh ora paham maknane pasrah mboten napa. Tapi sudah sampai dibarengi ikhtiar. Ini rumah nabi ampun sampai dibarengi apa? Sekali dibarengi ikhtiar. Dia kayak kasusnya Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman ya. Pengiran ini nganten. Tapi dia nggak tengi. Kalau mau kitab di kata sangat ya. Tapi dia juga. Macam pengiran ini juga sendiri. Kabeh yang jadi korban percontohan mesti para nabi. Terus ceritanya itu kata. Terus siji salah Nabi Yakub niku ragu, nopo pesimis. Khawatir anaknya dipangan nopo. Itu salah itu dosa. Siji ra percaya pangeran. Nomor loro itu curiga ada serigala. Jadi serigala yang tersinggung. Orang kalau mangan nopo. Berhubung serigala dicurigai dimanfaatkan ya udah yang digawa nopo. Serigala. Jadi kasusnya Nabi Yakub. Selain itu nak ceritanya tafsir Munir sing dikarang Senawi Banten. Nabi Yakub nate nyembelih anak sapi pedet ning arepe mboke. Zaman itu dereng enten fikih enggak boleh nyembelih anak sapi yang masih menyusui di depan apa? Ibu. Barang anak sapi disembelih mboke iku nangis. Ya Allah, Nabi Yakub kekasih jenengan nggih kawulane jenengan, kula nggih kawulane jenengan. Nabi Yakub tidak merasakan lukanya seorang ibu pisah dengan anaknya. Ya Allah, Nabi Yakub jangan matikan sebelum mengalami keterpisahan dengan anak. Pengiran dicoba pisah sampai Nabi Yusuf mati ngono gegere. Itu gara-gara dongane nopo? Sapi. Wah ngadepi pengiran repot. Suarane sapi didengar semut gitu apa? Ora repot-repot. Suara enak ngadepi setan. Tetep enak ngadepi nopo? Nomor tertentu. Jadi ini menunjukkan bahwa wah rumah terus semuanya itu penting kemudian pasar pengiran. Harus apa mas? Mau ngandung kurang. Yang penting kemudian nopo? Pasar. Ada sampai nganggo ikhtiar, itu malah kadang salah. Kita ini kadang salah cara muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala karena kita ora tahu persis kersane Allah. Jadi sampai kok ngalami wong sufi Gusti kepengin salat mawon dadak kerja teng pasar wong didomangan sapi. Kalau kepengin salat tambah ker. Akhirnya ning pasar dituduh nyolong dipenjara. Akhirnya orang suman. Gusti kejadiannya kok gini, kejadian ibadah tambah ker. Ya ning penjara untuk orang apa mulai saat ini Gusti kula ora bakal ngajari jenengan pangeran terus apa innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun innamal sultanu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun wa idza batalna lan nalikane genti sapa ingsun ayatan ing ayat maka ana ayatin ing panggonane ayat sing liya oleh ku genti dinasiha kelawan nasah ning gone ayat. Wa in zali ghairiha lan nurono liyane ayat tak turono lima maslahatin ibadi krana maslahate pira-pira kawula. Wallahu a'lamu bima yunzil. Wallahu ta'ala a'lamu pirsa bima kan perkara yunzil kang nurono sapa Allah. Kalau mongko padha komentar sapa kufar ayu kufar dikese pira-pira kafir Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh komentar innama anta muftar. Inama antang sinete sira Muhammad kumuftare wong sing gawe-gawe. Kadha pun tegese wong sing akeh goro. Takulu ngucap sira Muhammad ing Quran ini indika tangi sisi sira.
Mat kowe iku Quran mbok karang kowe. Bal aksaruhum. Balik uti agi-agi kufar kulaya alamuna orang ngerti sapa kufar. Hakikatul Quran ing hakikatul Quran wa faidatan nafsi lan faidahe rubah hukum atau merevisi hukum. Kul ngucap sira Muhammad tahu maring kufar. Nazzala ruhul qudus. Nazzala nurono ing Quran sapa ruhul qudus sapa roh kudus Jibril Jibril. Mirrabbika ta ing pangeran sira bil haqqi lan hak muta'alliqun binazala. Li sabita supaya ngukurna sapa Jibril alladzina amanu wong sing iman di iman bulan iman alladzina amanu di bulan Quran wa kana hale dadi petunjuk wa bisyra lan berita gembira lil muslimin aku sing Islam alam